Pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atindir kan banal na misa, paki-off o ilagtabi sa silent mode ang sa inyong mga cellphones. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text, kung bako man importante o rog na sa laog kan Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin o rog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Please all rise for the novena to Saint Jude Thaddeus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help, where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen.
O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee, until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all invoke your aid. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Di kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dahil minasabotan asin naotob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatean minaan padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakulas na nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kaming minahagad din kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namumutan asin mga paglugaring sa peligro ni mga kalamidad, natural man o kagibuhan ng tao. Antabayan mo kaming magtalubo na mga responsableng paraataman kan sa imong linalang. Asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang na nga ipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamay-bi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamay-bi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamay-bi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamay-bi mo kami. Sa ngaran ka ng Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Ngunya 9 sa ika-14 semana sa ordinaryong panahon. Ang mga intensyones kan sa tuyang Santa Misa iyo ang mga minasunod. Pasasalamat, dulot ni na Julia Duran and family.
Pasasalamat man dulot ni Julius Doran. Asin pasasalamat dulot ni Joey and Arby. Para sa kapaingaloan ka mga minasunod na kalag, Vicente and Felipa and Cornelio, dulot ni Joey and Arby. Para sa kalag ni Beda, Beatriz and Felino, dulot ni Noni Nacion and family. Para kina Eduardo and Melinda, dulot ni Mr. and Mrs. Nolan Mayor and family. Para kay Gisela, dulot kan Abion family. Para sa gabos na kalag sa purgatorio, asin sa kalag ni Marcelino asin Monina, dulot kan Abion family.
Sa liwat, Diyos maray na aga sa indagabos mga tugang. Matinong na po ang gabos sa sinawiton niya to an awit sa pagpuon. Magawit sa kagurangan, itaas sa iyang banwan, inapod maghimanan, pinipod maghisaro, sa Diyos na sa tunggag tumos. Good morning. Good morning to Father. Sa ngaran kanama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong spiritu. Aldaw na Webes, special niya itong idinudulot ining Santa Misa sa pag-aram, pagtaong kontra, paghagad nin tabag, asin intersesyon kan sa tuyang mahal na patron na si San Judas Tadeo. Ngunyan tanganing kita po gabos na uyadigdi, magkanigong magselebrar kaining mga banal na misteryo, sa tuya ng rumdumon, pagsulsulan, ihagad din tawad ang sa tuyang mga naging pagkukulang, asin pagkakasala. Kaya, udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamipi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhat, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asindarhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, maherakan, kagurangan, maherakan, Kristo, maherakan, Kristo, maherakan, kagurangan, maherakan, kagurangan, maherakan. Mamibig kita, Diyos na samuyang Ama, ipinahayag mo an sa imong pagka-Diyos sa paagi kan paghulit nin sa imong apostol na si San Judas Tadeo. Itugot mo na an sa iyang mga pamibi danay na magpatalubo sa imong simbahan, asin dakul paan magtubod sa imo. Ininahagad mi, sa ngaran ni Jesucristo ang kagurangnan niya mo, sa imong aki, na nabubuhay asin nagahade kay iba mo, asin kan Espiritu Santo Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Himateon niyato an enot na babasahon. Pagbasa ginuno sa libro nin Henesis. Si Juda nagrani kay Jose asin nagsabi, tugoti ako kagurangnan na ining sa imong oripon, mataram nin sarong tataramon sa talingan nin sa kuyang kagurangnan. Asin dai ka man lugod maanggot sa imong uripon, huli ta ika arog man sana ki Paraon. An sa kong kagurangnan naghapot sa iyang mga uripon, nan olay, igwa kamo nin ama o tugang na lalaki, asin kami nagsimbag. Igwa kami nin ama na magurang na, asin sarong tugang na lalaki, aki nin sa iyang pagkagurang. May tugang ini nagadana, kaya siya na sana anat natada na aki nin sa iyang ina.
Namumutan siyang gayo kan sa iyang ama, asin sinabihan mo an sa imong mga surugoon. Darahan nindo siya, digdi tanganing mahiling siya kan sakong mga mata. Kun an sa indong tugang nanguhod, dai makaiba sa indo, dai na nindo mahihiling an sakong lalawgon. Pagbalik niya mo sa samuyang ama na sa imong uripon, sinabi mi ang tataramon nin sakong kagurangnan. Dangan pakalihis nin dikit na panahon, an samong ama nagsabi na magbalik kami sa pagbakal nin dikit pang kakanon. Asin nagsimbag kami, dai kami makakaduman. Kun an kangudhiming tugang umiba sa muya, maduman kami, hulita daimi mahihiling ang lalaki. Kun daimi kaiba ang tugang minguhod, dangan an sa imong uripon na samuyang ama nagsabi sa mo, aram nindo na duwa an ipinangaki sako kan sakuyang agom, asin taan saro nawara, kaya naghona ako, na rinunot siya nin mga mabangis na hayop. Sagkod ngunyan, dai ko na siya nahiling. Kun halion man naman nindo sa sakoan sarong ini, asin maraot an mangyari sa iya, ang sakuyang maputi ng payo, isusubol nindo sa lulubngan sa dakulang kamundoan. Daina nakapugol sa sadiri si Jose sa atubangan kan sa iyang kairiba, kaya nagsabi, pahalion gabos sa atubang ko. Kaya daina an mga surugon kan magpamidbid si Jose sa iyang mga tugang, asin nagtangi siya ng makusog, mala tanadangog kan mga taga-Ehipto asin ni Paraon. Ako si Jose, sabi niya sa iyang mga tugang, buhay pa ang sakong ama, ang sa iyang mga tugang nagkatirikbahan, asin dai sa iya nakasimbag. Dangan nagsabi si Jose, dulok sako, asin duminurulok ang sa iyang mga tugang. Nagsabi si Jose, ako si Jose, ang tugang na ipinabakal nindo sa Ehipto, alagad dai kamo matakot, asin dai kamo magbasol na ipinabakal nindo ako digdi, hulita sa pagligtas nin mga buhay na ipinadara ako ni Diyos digdi na manginotan sa indo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Girumduma ang mga ngangalasa na ginibonin kagurangnan. Girumduma ang mga ngangalasan na ginibonin kagurangnan. An kagurangnan nagpadara ning gutom sa daga, asin rinatak ang gabos nindang pagkakan. Alagad sarong tawo pinag-inota ninda, si Jose na ipinabakal na magin uripon. Girumduma ang mga ngangalasan na ginibonin kagurangnan. An sa iyang mga bitis ginapos nin mga talikala, asin an sa iyang liog, ilinaog sa batbat. Sagkod kan panahon na mangyari an sa iyang hinula, asin pinatunayan siya kan tataramon nin kagurangnan. Girumduma ang mga ngangalasan na ginibonin kagurangnan. Nagpatugon an hade, asin binuhian siya. An hade nin mga banwaan, iyo ang nagpabutas sa iya. Ginibo siyang kagurangnanin sa iyang harong, asin mamamahala kan gabos niyang rogarin. Girumduma ang mga ngangalasan na ginibonin kagurangnan. Matindog na po ang gabos, asin ipagkyaw niya to ang banal na ebanghelyo. Kagurangnan, mapas sa ido. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa mga disipulos, sa indong paglakaw, irukyaw nindo na haranina ang kahadean ni Diyos. Bulungan nindo ang mga nagehelang, buhayan nindo ang mga gadan.
Linigan nindo ang mga dauton, paluwasan nindo ang mga demonyo. Inako nindo na daing bayad, itao man na daing bayad. Dai magbalo nin bulawan, o plata, o kwarta sa indong mga hagkos. Para sa indong pagbaklay, dai magdaranin basket, sanglean, sandalyas o sugkod. Hulitaan obrero, maninigong pakakanon. Paglaog nindo sa banwa o baryo, maghapot kamo kung sisay duman ang marhay na tabo, asin makiestar kamo sa iyang harong, sagkod na kamo maghali. Paglaog sa harong, magtaong galang kamo, kunan harong maninigo, an sa indong katuninongan, magdadanay sa harong na iyan. Alagad, kunday, an sa indong katuninongan, mabalik sa indo. Kunday kamo akuon o himateon, lumawas kamo sa harong o sa banwa na iyan, asin palpagonindo analpog sa indong mga bitis. Totoong sinasabi ko sa indo, ang mga aldaw nin paghukom orob na masakit sa mga banwa na iyan, kay para sa Sodoma asin Gomora. Mga tugang kong namumutan, ang marahay na bareta kan kakurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning. Pakigreet na sa tuyang kataid na good morning. Not only to wish them that they will have a good morning, a good day today, but to remind them na kada morning, every gising is a blessing from God. Pasalamat kita sa mahal na Diyos ta naku ata girarayan sa tuyang sadiri. Sa tubang niya tanganing makapag samba asin makapag-umaw sa iya. Ining mga business people, mga negosyante, lalong-lalo na may sadiri nin mga darakulang korporasyon. In order for them to advertise and sell their products nationwide, they would usually send sales representatives na minalibot sa manlaylay na lugar, tanganing i-introduce ang product na tigpapabakal ninda. But before they are being sent, ining mga sales representatives na ini, they go through a lot of series of seminars, briefing, for them to effectively sell the product. Yan po ang nagiging practice, and they are being sent by two. Dua-dua iyan. Or by group, tanganing maglibot sa manlaylay na lugar. Gari-arog man po kaya ng eksena kan sa tuyang ibanghelyo ngunyang. Sabihon ta po na an sa tuyang kagurangnan, ini ang kagsadirikan, korporasyon, or siya ang manager who sends his disciples to be his sales rep. Bakong dayo to sell products. Kundi, ang sabi digdi sa Ebanghelyo, these disciples of him or his will go ahead of him to the places where he intends to go. And aside from that, they are to proclaim that the kingdom of God is at hand. Nagsireminar ngo na sinda sa satuyang kagurangnan. And kung dinangog tapo sa satuyang Ebanghelyo, iniso mga itinao sa indang tips, iniso tinao sa indang instruction as they go and do their mission. May nagkaduwang bagay na importanteng tugon ang sa tuyang kagurangnan sa inda. Ang number one, the disciples were to recognize the urgency of the mission. Kaya the past Sunday, we heard these words coming from the very mouth of Jesus himself. The harvest is abundant. The harvest is rich. But the laborers are few. Kadakol an aanihon, dikit sana an paraani. Kaya sabi kan sa tuyang kagurangnan, mga kamo sa CEO, sa Chief Executive Officer, sa mahal na Diyos na magpadara nin kadakol na trabahador, asin paraani. Sabi ko nga ni kan Domingo,
kadakol ang tawo ngunyan sa kinaban, napapaha sa mahal na Diyos. If you can observe, even during Sundays, only 15% of Catholics go to church. Ngata, kadakol kan mga tawo, mas nadadagkasindakan mga pangkinaban na kaugmahan. They would rather prefer wealth or pleasure. Pero ang populasyon kan Katoliko sa Pilipinas, 89 million. 84% of the entire population kan Pilipinas are Catholics. But only 12% of this number would go to church during Sundays. Kaya kadako lang tao, totoo napapaha sa kagurangnan. Pwedeng dai pa nakakadangog, manunungod kay Kristo. O nadangog na ang manunungod kay Kristo, pero sabihon ta, they have not yet accepted Christ fully sa saindang buhay. Kaya ang tao naghahanap nin sabihon ta inner peace and genuine happiness sa saindang buhay. And somebody has to go and tell them na dapat sindang magranis sa tuyang kagurangnan because Christ is the answer. God is the answer sa gabos niya tong mga pangangaipo. Kaya dakul pa talaga po ang aanihon. Dakulon nga ning Katoliko. Dai pa talaga nabubuhay bilang Katoliko. And we can attest to that, even during elections. Bako, sisayan mga matibay na parabakal kibutong politiko, mga Katoliko. Sisayan mga matibay magpabakal kibuto, Katoliko. Kaya magayon nining pamuklat sa tuya, challenge po sa tuya mo yan. Iyan ang first thing. There is that urgency na tigsasabihan sa tuya kagurangnan sa pagsugo niya sa iyang mga disipulos. Iproklamar nindo ang kahadian ni Diyos. And let us not also underestimate the power of prayer. Magpamigbi kita, nalugod pa man ang CEO, ang kagsadiri kaining kinaban, ang mahal na Diyos magpadara nindakol na trabahador. Because it is actually God who will inspire, who will sustain, and even reward these laborers. Bako po kita, kay puhantang magpangadji sa iya, na duktan niya ang puso nindang pangsaro, magdakol man lugod ang bukasyon, sa pagpadi, pagmadre, ining sa lay apostolate, magdakol man lugod ang magsimbag sa pangapudan kan kagurangan. Ikadua, na sinabi digdikan sa tong kagurangan, the disciples were to be always ready for the enemy who seeks to sabotage their mission in various ways. In other words, as we do our mission, we will be met with trials, hurdles, especially persecutions, pagpakaraot ng tao. That's why there is that need that we need to rely in the providence of God, in the protection of God. Kaya baga sabi niya, enot, sa paggibo nindo kan misyon, travel light. Dahil magdaranin anuman, basket, sanglian, imagine ko ng padi, dahil suro sangli, sandalyas, o sugkod. Yan. Hulita, an obrero, maninigong pakakanon. Yan. Totoo ini. Minsan, ako, ang gabos kong gamit, tinauhan, ang mga parishioners, magpuon sa sapatos, yan, ano pa, aday manggaring make-up, chinchunchu. But the point is, when we follow the Lord, when we engage ourselves in the mission, we must rely more on His providence. Yeah. Travel light. Second, they are to focus on their journey and mission. Kaya sabi niya digdi sa iyang mga disipulos, stay in one place. Dahil magpaburubalyo ng lugar.
tanganing ika, makatuto ka sa imong gigibuhon na misyon, sa imong katuyuhan sa lugar na iyan. And aside from that, ano ang dapat mong darahon? Katuninongan. As in, makontento kung ano ang itinatao, ino-ofrecer sa imo kantawo. Yan. Kung nagkakagulo-gulo na ang parokya dahil sa imo, garibako ka nang maninigo dyan. O, pinag-iriwal mo na sa mga tao. O, di ba? O, iba suapil kay Father, iba suapil sa assistant, iba suapil sa PPC. O, nagkagulo-gulo na. O, ang sabi kan kagurangnan bagatugon, magdarahon mo dyan at katuninongan. Kung ako onan sa imong katuninongan, marahay. Kung dai ako onan katuninongan na iyan, may sabay pa digdi, ipalpag mo ang sa imong sandalyas. Ta sabi digdi, mas sa aldaw nin paghukom, urog na masakit para sa banwa na iyan, kaysa para sa Sodoma, asin, Gomorrah. And of course, kasabay ka iyan, they are to cure the sick and proclaim repentance. Mga tugang, we receive the same mandate. We are likewise sent by Jesus to evangelize wherever we are. So siguro it's about time for us to also review these instructions na itinaon niya sa iyang mga disipulos. As ini-apply ta ini sa anuman nakamuktakan, nakukuha niya to ang sa tuyang sadiri. Because it is by doing so that we truly become, not followers of Jesus. Second, we become partners of His mission of salvation to the world. Amen? Sagaran ka na ba, kan aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ansa ko, asinan sa indong atang maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on malugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan sa pagrumdum niya mo kan kamurawayan ini sa imong apostol na si San Judas Tadeo, ako an sa mong dulot asin darahon mo kami sa maninigong pag-ako kan mga banal na misteryo, ininahagad mi huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong spirito. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat. Patanos sa sindakakaligtas na danay asin minsan sa magpasalamat kani sa imo kagurangnan banal na Ama Diyos na makakamhan na daing kasagkoran huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Tapinatugmad mo sa mga apostoles at sa imong simbahan. Tanganing inimagin danay natanda kan sa imong kabanalan sa daga asin magtaonin mga langit noon nakatukluan sa gabos na tabo.
Kaya ngunyan asin sagkod paman kay bakan bilog na hukbo nin mga angheles, dusay sa imo an isip kaming nagsasaranong, nagkukurahaw asin nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin nagapanukan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan. Paladan aminadigdi sa ngaran kan kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ikan ang gadaan banal, burabo din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kabogabos, asin magkakan kaili, tailian sa kuyang hawak na idudolot para sa Indo. Siring man pagkapamanggi sa pagkuanya man kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kay ni an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, iniyan pagibuhon Indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na ikaw magdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan, sin pagkabuhay liwat, nagnudolat sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdum makagurangnanan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkapuot, kay bakan sa mong papang si Leon, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, han sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kay ba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose an sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles kay bahanan sa tuyang patron na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, na kay tupa, nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya. Sa imo Diyos sa mang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos nun nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatongan kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daganing siling sa langit. Ang sa mong kakanon sa araw-aldaw, itaw mo sa muya ngunyan, asin patawadin mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan. Taganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan na sinmanligtas sa gabos na kapurisawan, bantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo, haray paghilinga ang sa mong mga kasalan,
kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay, asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurang nandanay na mapas sa indo. Asin sa imong spiritu. Magpatinarauhan kita kan tanda ning katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalanan kan kinaaban, kahirahi kami. Kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalanan kan kinaaban, kahirahi kami. Kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalanan kan kinaaban, tawi kami ng katuninongan. Matugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo ang nag-aapod, nag-iinspirar sa sato na maging trabahador sa iyang kadean. Paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako ako maninigo ni kamagdago sa sakuyang harong, alagan magtaram ka sana, sinasakong kalagmang umayan. Ang hawak ni Kristo, Amen. Giyas pagkumunod. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
for Saint Jude for the sick. Grant, Almighty and Eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sake, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church. Through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mamibi kita. Diyos na Ama, sa imong Espiritu namimibi kami, lugodan sa sakramento na samong inako, ngunyan, darahon kami sa imong erokan, kung saitan sa imong apostol na si San Judas Tadeo nagmumuraway, ininahagad mi, uli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po kita ng second collection para po ini sa pagmantiner ka mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya to sa mga misa ka nakaaging Webes, nagabot sa 24,859 pesos and 95 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras ng misa, nagabot sa 1,076 pesos and 50 centavos. Ang second collection nag-abot man po sa 7,356 pesos and 80 centavos. Sa mga maawat po magbakaling souvenir items, arukan t-shirt, mug, pamaypay, tote bag, available po ini sa mga items sa opisina. Siring man ang mga kapadian asin seminarista kan Diocese nin Legazpi, magkakaigwa nin One Voice Part 2 Dinner Concert for a Cause sa Oktubre 10, alas 6 sa pagkabanggi sa Legazpi City Convention Center and proceeds kan nasabing aktibidad para po sa ongoing formation nin mga bago asin mga masunod na padi sa Diocese nin Legazpi. Sa mga maawat po magbakalin ticket, available po ang ticket sa opisina. Maawat mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kanakaaging semana. Anonymous donors, 2,000 pesos, duwang tig 1,000 pesos, 900 pesos, duwang tig 500 pesos, Julia Lim Duran and Family, 5,000 pesos, SAB, 5,000 pesos, Ray Gianan, 2,000 pesos, Junella Family, 700 pesos, a devotee, 500 pesos, donation through GCash, 1,100 pesos. Diyos mabalus po. Matindog po kita para sa huring bendisyon. Salamat po sa ito ka po. San kagurangnan mapa sa ito? Asin sa imong spirito. Ito ko payo, asin maghagad nin bendisyon sa intersesyon ni San Judas Tadeo. Ilikay kamo kan Diyos na makakamhan sa gabos na pag-alaman, asin bendisyonan kamo ning gabos na karahayan. Amen. An paratubos nagtaos sa indo nin katalingkasan na nagdadanay, ipamana niya lugod sa indo ang buhay na daing kasagkoran. Amen. Itanom niya ang sa iyang tataramon sa indong puso, asin panoon niya kamo nin kaugmahan na nagdadanay. Amen. Maglakaw kamo sa iyang dalan, asin danay na nakakamit bidkan matanos, asin marhay, sagkod na lumaog kamo sa indong langit noon na pamana. Amen. Asin bendisyon ang lugod kamugabos, kan Diyos na mamumuton na sin maherako na nama, ang aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Santo, das
Thank you po and good morning.